Imbag nga malemyo amin kakabsat ken gagayem. So adda tay mga roden nga intayo amamon ni Yesu Kristo babaen dati speaker tay tata. Ket grace and peace in Christ kakabsat. And sakbay tayo nga rugyanan dati fellowship tayo. I mean lifeline tayo itang malem or abi. Intayo ayaban kakabsat ni kuya tayo nga MJ. Akas idauluan na pa lang iti puso ken mind tayo nga mangyaw awan no anyaman iti napasama kita nga aldaw. Kaya hindi pa lang i-enjoy iti agay-ayam kakabsat. So, Kuya MJ, where are you? Praise the Lord, brothers and sisters in the Lord. Good evening once again. Sige, iti ay ayam tayo kakabsat ka icebreaker guess the Bible character. So, sige, praise the Lord. So, guess the Bible character. So, you can comment down below kakabsat yung DJ answer you. So, example ko dati ni 10 sacrificing his son, the father of faith. So, siya siniso na. Sige, ada makikita akong kakabsat nga agkom-comment. Okay, let us reveal the answer. Ni Abraham. So, praise the Lord. Praise the Lord. Ni Sis Alice Pablo iti umuna nga naka-answer. Saro no ni Brad Rain Santos. So, iti sumaro no kakabsat. Sige, sa sunod ito, agtartaray, the sheep, the whale, and agpupukaw. Okay, let us reveal the answer ni Prophet Jonah. So, intartarayan na ngayon ni God kakabsat, tapos naglugan ni sunat barko, sabi intapwak di sunakin nan iti whale, and nagsubmit iso na ni God na pan na impreach di jay word ni God ijay Nineveh. So, next. Okay, at the shepherd, king, binocular, yun. Sige, kakabsat. Sa sino nga ta detoy nga Bible character? Awang pa'y nakita nga nag-comment. Pwede nag-comment ang kakabsat. Let us reveal the answer. O, dapat yan na.
It's King David. So isunakot, shepherd. Tapos nagbalyan na king. Tapos binocular, nakita na ni Batseba nga agdigdigos. So jejeti nagbasulan natin ni God. Okay, so praise the Lord. Ti mo na ito yung naka-answer ni Sis Menchi, si Saruno ni Sis Precious, then ni Brad Rain, and then si Sis Alice Pablo. Okay, sa next na tayo mga kapatid. Oh, sino dito eh? Susunod dito kakabsat. Ang pinakita, okay, praise the Lord. So, consistent yung dalawa nating kapatid sa pag-answer. Ay, Taludagayam. O, Adda Cabaro. Mrs. Christine Joy Bacarisa Domingo. Let us reveal the answer. Okay, ni King Solomon. So, he is full of wisdom. So, nabaknang, kababaknangan, nga nagbiag itilubong, and marami sang concubines. Pero, at the end, kuna na lang kat meaningless. Napadasan na amin yung meaningless. So, antay nga ang nakakabsat, iti tibiyag te kada iti nga lubong because agbaling nga meaningless. Iti life tayo. So, praise the Lord. Ito umuna nga naka-answer kit ni Sis Precious Agunoy, sinaruno ni Sis Menchi, ni Brad Rain, Sis Christine. Ito pat na lang. So, praise the Lord mga kapatid. Okay, sa sino dito eh? Ako pa nakita nga nag-comment. Okay, then nakita ko kakabsat. So, let us reveal the answer. It is Apostle Paul. So, he is the witness of stoning Stephen. Then namit na ni Jesus Christ and nakatado yung surat na libro ijay New Testament. So, praise the Lord sa buhay niyo mga kapatid. Ibiyag ni muna ni Sis Alice Pablo and Saron ni Sis Precious, kay Brad Rain, si Sis Menchi, and kay Sis Christine. Okay, sa next na tayo mga kapatid. Oh, sa sino dito eh? Adalayon, Adalam. Let us reveal the answer. It's Jesus Christ. So, praise the Lord kay Brad Rain, kay Sis Precious, ay wrong yung answer ng isa nating kapatid, Sis Christy and Sis Alice. Okay, last two na tayo mga kapatid. Sino siya? Sa sino dito eh? Kakabsat. From the Old Testament, clue na. Meron siyang vision. Nagpre-pray siya. Nagpray so na, natiklo da. Kasi yung kwada ito eh. Okay, let us reveal the answer. It is Prophet Daniel. So praise the Lord. Consistent, digiti kakabsat, agan answer ni Brad Rain, ni Sis Princess, and Sis Precious. Okay, last na to mga kapatid. Sa siniso na.
the baby na birukan deso na jakarayan. Isot nang tedan ni God iti 10 commandments. Yan, the burning bush and kinasangunan ni Pharaoh. Request lang iset free na digijay Israelita. Let us reveal the answer. It's Moses. It's not Moises. It's Moses. Okay? Praise the Lord. Tama si Sis Menchi and Sis Precious. Ganun din kay Sis Christine. So praise the Lord. God bless everyone. And data iti icebreaker tayo tatang malem. So, praise the Lord sa buhay mo, Kuya MJ. And so, kamusta kayo kakabsat? So, na feel yung matla jagang ganit tatay bigat. So, napintas nga reminder kanya tayo di jay, kakabsat tapos nilikas taget. Ipaunag tayo pa iti relationship tayo kini Jesus Christ. So, diti mo na talaga no ana iti mangyari iti biyag tayo or ano iti mangyari iti kabigatan na. Kaya tatta sa bibiyag tayo pa lang amo tayo nga irepen or amo tayo nga iuneg iti relationship tayo kini Christ. Kaya tatawag kakabsat bago tayo nga intay mapandinggen datay message tatta intayo pa lang dinggen met or intay pa lang i-worship ni God babaen iti life ni Kuya tayo nga Charles Mateo. For all you've done. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same as you made me.
this song, The Wonder of Your Love. Inhabit the praises of your people. You delight in the glory of your Son. In the love of the Father we will worship. In the kingdom of God we find our home. The wonder of your love will break the chains that bind us. The power of your touch releases us to worship. Sing out to God, sing hallelujah. With all we are, we will worship you. Holy is your name, holy is your name, oh God. We'll lift the name of Jesus, and together we'll sing of your great love. We will join with the angels and praise you. May our voices be praising to you, God. The wonder of your love will break the chains that bind us. The power of your touch releases us to worship. Sing out to God, sing hallelujah. With all we are, we will worship you. Holy is your name, holy is your name, oh God. Sing out to God, sing hallelujah. With all we are, we will worship you. Holy is your name, holy is your name, oh. Sing out to God, sing hallelujah. With all we are, we will worship you. Holy is your name, holy is your name, oh. Sing out to God, sing hallelujah. With all we are, we will worship you. Holy is your name, holy is your name, oh. Holy is your name, holy is your name, oh. Holy is your name, holy is your name, oh Grace and peace in Christ, kakabsat. So let's bow down and pray, Garod, before we hear the message to the life of Kuya Christian Kalitdan. Let's bow down and pray. Father God in heaven, maraming salamat, O God, for your mercy upon us, for your grace upon us, O God. Maraming salamat, O Lord. Iti workings mo, iti panagbiag mi, itang aldaw. Kaya itang Lord, in kami commit manin, dating panang am-amu mi paiking ka, mabaen iti life, ni Kuya mi Christian. Kaya indeed, Lord, we thank you for all your revelation and wisdom
nga inkain pa ay kanyana tapno iti kasta o God inkamimit mangikan. Yes, o God, na dumaduma iti revelasyon mo iti tumunggal me sa kanyami. Kaya babaen iti life ni Kuya Christian, maawata mimit. Iti gospel mo, O God, through the workings of the Holy Spirit in his life. May you bless his heart, O God. May you bless our heart to acknowledge that ay sasamod, O God. And also, we pray for the internet connection. Ket si Lord iti mangtud, iti napigsa, nga internet connection iti tumunggal mesa. Kaya't makapag-focus metlaeng kadating sasaw. Protektaran iti tumunggal mes sa kanyami, O God, iti atake and workings iti diablo akas in kami nga rod ubraen iti pagayatam. We commit to you dating lifeline ket si Lord iti makikaadda iti tumunggal mes sa kanyami. Ket iti kararagmi babaen tinagan ni Apo Jesus. Amen. Ti aruting dienen, the message to the life of Kuya Christian Kalitan. So, good evening, brothers and sisters in the Lord. Our topic for this evening, kakabsat, ket confidence through the blood of Jesus Christ. When no iti Ilocano, talged babaen iti dara ni Hesu Kristo. So, masarakan deto'y kakabsat, ti topic tayo, ijay Hebrews chapter 10 verses 19 to 20. Magana dito'y, therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain that is His body. So, addan tayo kakabsat iti talo nga punto. So, umuna nga rod nga punto kakabsat, kunana, we are forgiven through Christ's blood. When no, napakawan tayon babaen iti daran ni Kristo. Kasapulan tayo mapakawan. When kakabsat, nusubyanan tayo iti Romans 3 verse 23, amin nga tattao ket nagbasol. At kung na iti Revelations 21:8, when paltiing 21, so dagiti managbasol agyan danto iti gumilgil ayab nga apoy ken asopre nga detoy ket awagan iti impyerno. May kadwa nga ipapatay detoy kakabsat. So nga itang nga gundaway kakabsat, kasapulan tayo nga talaga nga maamuan no apay nga tibiyag ti maysa nga tao ket mapakawan. Ket ti tao nga mapakawan ana dapat iti aramiden na, natural nga aramiden na iti panagbiag na. So, kunana iti Hebrews 9 verse 22, kinapudno na kas mayan nurot iti linteg, gistay amin abanbanag, mauugasan da babaen iti panakaiparukpok ti dara, ket mapakawan ti basol babaen iti panakaiparukpok ti dara. When kakabsat, masapul na ay ti basol iti maysa nga tao, when ti basol ti lubong ket mapakawan, ket detoy ti wagas laeng nga mapakawan ti tao. So detoy bagbagana ditoy Hebrews 9 verse 22, babaen iti panakaiparukpok iti dara. So sino akin dara detoy? So DJ dara ni Hesu Kristo nga nagayos iti cross. So babaen ka detoy nga dara nga nagayos iti cross. Napakawanan dagiti basbasol tayo kakabsat. So kasapulan tayo nga agbiag para iti pakaidaydayawan ni Apo. Taapay, gapu ka dito nga inaramid na. Kasapulanen nga awanen dagiti basol nga intayo na aramid iti sangwanan ti Dios. Nga daytoy kumay iti masapul nga maamiris iti tumunggal may sa kada tayo. Nga agtultuloy nga agbiag anasantuan ken nalinteg ken makayayo iti sangwanan ti Dios. So kakabsat, haan tayo kuman nga tarigagayan dagiti banbanag nga perdi iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Tadayto iti rason no apay nga pinakawan na tayo ni Apo Dios nga agbalin tayon nga nalinteg ken nasantuan.
awanen DJ daan nga kinatao tayo. Maysa kunana ijay 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nga maysa abaro a parsuan ti sa sinuman ang mainaig ken Kristo naglabasen dagiti daan na banag ket dimtengen dagiti baro. So maysa abaro a parsuan iti biag tayo kakabsat nga daytoy nga baro nga nagbiag nga adda kadatay itatan nga naawat tayo ken Hesus Kristo masapulan nga i-maintain tayo daytoy kakabsat nga nasantuan nga baro akan kanayon no paggaayatan tayo kakabsat iti agbiag iti banbanag nga saan ang makayayo ken ni Apo Dios itatan kakabsat awanen haantay ko man nga tarigagayanen tabaro tayon babaen ka DJ dara nga nakapatpatag nga dara ni Hesus Kristo nga nangugas iti biag tayo. May kadwa nga punto kakabsat nga intayo pagsasaritaan. We have confidence to approach God through Christ's blood. Kung natin nasanto na surat, dinto maibabain ti sa sinuman amamati ken kuana. Masarakan ijay Romans 10 verse 11. When kakabsat awan ti anak ti Dios ang maibabain bayat iti panangaramid na iti pagayatan ti Apo. So DJ confidence tayo kakabsat nga umasideg ka ni Apo Dios maaramat kasapulan ang maaramat tapton ti kasta ket maipaglalgak maiwaragawag iti ayat iti Apo. May patalged ni Apo Dios kanya tayo nga saan tayo tupulos ang maibabain oray man no adu digiti mangupos kanya tayo di ba bayat itiin tayo pa ng aramid iti pagayatan ti Dios ngem kuna nagabsat adda iti man nakabalin akadwa tayo at tumulong kada tayo agtured tayo laeng asumurot iti pagayatan ti Dios di ba so nga Hebrews 4:16 ibagbaganad ti kakabsat di tayo kumangarod bumdeng nga umasideg iti trono ti Dios ta pagtaudan iti panangaasi ti Dios ket masarakan tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti tiyempo kasapulan tayo. Dato iti maysa nga talged tayo kakabsat nga kadigiti inaldaw-aldaw nga intayo panangobra iti pagayatan ni Apo Dios. Umasideg tayo saan tayo dapat nga bumdeng nga umasideg ken Hesus Kristo. Tati panangaasi ken parabor ti Dios isu ti tumulong kada tayo babaen iti panangidalan kanya tayo ti Espiritu Santo. So titalged tayo ket nilaing Hesus Kristo babaen iti pudpudno a relasyon tayo ken kuana ket agtultuloy tayo nga kumamang wenno umasideg wenno kumamang ken kuana. Kunana iti Aramid 4 verse 13 nga nasdaaw dagiti kamkameng ti Sanhedrin ti tured nga impakita da Pedro ken Juan so aglalo di naamuanda tattao dalaeng gagangay di ba gagangay ken awan adal dayto iti nakailasinan da nga kadwa ida idi ni Hesus Kristo so grabe aya kakabsat nga haan nga gapu kadagiti achievements tayo no ana iti adda kada tayo wenno ana kadagiti kinabaknang nga adda kada tayo kadagiti posisyon nga ayan tayo itatta wenno naaramiden tayo iti mang-define nga mas effective tayo nga disipulo ni Christ nga digitoy kakabsat iti mang define tapnon agbalin tayo nga effective no diket kunana ti kakabsat nga ni Juan ken ni Pedro analaeng iti analaeng iti kasasaad iti panagbiag so may sadalaeng gagangay nga tao I believe pudpudno nga mapasamak ti great
commission iti biag ti maysa nga tao kakabsat no ket no pudpud no DJ pamati na ken relasyon na ken ni Hesukristo. So nga agtalek tayo akan kanayon ken kuana ket saan tayo nga agsardeng nga iwaragawag iti pagayatan na iti sangalubongan kakabsat. So point number 3, we have a right relationship with God through Christ. So tipudpud no nga relasyon kakabsat adda iti makunkuna nga commitment, di ba? So kunana iti San Matthew 22 chapter 22 verse 27 to 38. Insungbat ni Jesus ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin kararwam, ken ti amin a panunot mo. Daytoy ti umuna ken kang runaan a bilin. So kakabsat iti addaan iti relasyon ken ni Apo Dios may nagdakkel iti commitment nga dapat nga aramiden na kasi bagbagana ditoy nga iti so amin pusom, di ba? Ayaten ti Dios mo. So amin a puso tayo, amin a kararwa tayo, ken amin nga panunot tayo. We should love the Lord. So, siya nakakabsat, iti pangususaran tayo, iti panunot tayo, iti wisdom, nga da kanya tayo, pangususaran tayo kakabsat. Are we spending our life ken ni Christ? Wano, tilubong namin kakabsat kat very busy itatan, di ba? Very busy nga agpaado kadagiti anyaman nga tartarigayan ti biag nga nailubungan, busy nga agpabatnang, busy nga agpangato iti posisyon no kumaada iti pagubraan ket aramidan na amin tapno lang mumato iti position na. So igumer iti tao ag-excel kumbaga iti pagtrabahuan. Minsan daytoy iti nakapukosan iti tao nga saanen ka DJ nga love relationship na kani Jesus Christ. Ang pangruna tayo kung mga biroken isuna iti panagbiag tayo kakabsat. Saan nga kayat ni Apo Dios nga ni Hesukristo nga ayaten tayo isuna iti 90%. Di di 100% iti tatarigagayan ng panangayat tayo ken kuana. Ta iti so amin abiyag tayo. Mo tayo kakabsat awan isuna, awan tayo ditoy lubong. Gapu iti kasta kunan iti San Juan 3 verse 16. Makita tayo kakabsat ditoy naindaklan nga ayat ti Dios kanya tayo. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na tapno ti sa sinuman ang matikan kwa na saan amatay no di ket agbyag na agnanayon. So grabe dito nga ayat kakabsat no addaan tayo iti relationship kani Apo Dios haan lang nga commitment no di ket DJ pudpud no nga ayat nga ipakita tay kanya na di pa nagayat ni Apo Dios kanya tay kakabsat ke inted na amin uray biag na tapno lang datayo ket maadaan iti biag maisubli ka di relasyon tayo kanya Apo Diyos. So let's use this life kakabsat nanti kasta mapadayawan ni Apo Diyos. Kunana di Romans 5:8 impakita ti Diyos ti ayat na kada tayo idi managbasol tayo pailang wenno pailaeng natay ni Kristo gapu kada tayo. So grabe kakabsat. Itatan kakabsat nga pinakawan na tayo ni Apo Diyos. Masapulan kakabsat nga i-value tayo detoy iti panagbiag tayo. Na di panang pakawan na kanya tayo maamiris tayo kung makakabsat. Nanuhaan nga gapuken pa na awan tayo kan ito. Nung saan nga gapu ka DJ inaramid ni Hesukristo DJ Cross awan tayo itata. Nagyaman tayo iti Diyos kakabsat kada ito nga naindaklan nga ayat na. So intay nga rod iti challenge kakabsat. May umuna nga challenge. We are forgiven through Christ's blood. Napakawan tayon babaen iti dara ni Kristo.
Nagbalin tayon abaro ken nadalos iti sangwanan ti Dios. Agtultuloy tayo nga rod nga agbiag nadalos iti sangwanan ti Dios iti inaldaw-aldaw. Naikadwa kakabsat, we have confidence to approach God through Christ's blood. Nadaan tayo iti talged nga umasideg ken Kristo gapu iti darana. Iti talged tayo nga umasideg iti Dios ket saan nga dagiti banbanag nga adda kada tayo wenno naaramidan tayo no diket ni Kristo Jesus nga nangisalakan kada tayo. Ikatlo, we have a right relationship with God through Christ. Adda ti pudno a relasyon tayo iti Apo gapu iti pudno a pamati ken Kristo. So God bless kakabsat. Praise the Lord sa buhay mo, Kuya Christian. Maraming salamat kadagiti inkarod in paay kanyami nga revelation ni Katsinka. Ket ti Gerald Kapsat, naawatan tayo met lang, ditay in-share ni Kuya tayo nga Christian. Ket tatta, intero Diyos sumaran ni Kapsat. Intay dinggen met, ditay na imbag kadamag, babaen ti life ni Sis Duchess Takdia. Nasantuan ken kukan na iti. Good evening everyone. Siak ni Duchess Angeline P. Takpian, 18 years old. At kahit kumalang idanon ka niya dati, naimbag nga damag. Muna amin, sinukad iti Diyos. Ti Diyos ket ayat, nalintek, nasantuan ken kukan na iti biyag. Pinarswa ti Diyos iti tao ta kahit nangamadan iti ayan ti relasyon ken kuana. Hindi ti relasyon ket saan nga nagbayag kapo iti basol. Basol nga namagsin iti tao iti Diyos. Akas kinanan di surat na Romans 3:23, ta iso da amin na tao ket nagbasol ket nagkurang da iti diag iti Diyos. Ket ada resulta iti basol. A kinanan ti sao iti Diyos iti Romans 6:23, ti sa papak ti basol iso ni patay. Ket ada duang klase papatay. So dati ti spiritual nga papatay ken physical nga papatay. Ti spiritual nga papatay, dati di pa nakaputit iti relasyon iti tao kapo iti basol. Ken ti physical nga papatay, dati di pa nakaputit iti angas iti tao. Ket anya nga ron ti pagtungpalan iti tao amatay, kinanan sinasantuan a surat na iti Hebrews 9:27, tinito ding amatay ti tao ana minsan ket kalpasan na ukumen ti Dios. Ayan ni iti pakaukuman iti tao ana tayo ti physical ken spiritual. Kinanan ti sao ti Dios iti paltiing 21:8, yung nakabot-buteng to, digiti pagpanagan, digiti takrot, digiti traidor, digiti nadarep, digiti mampapatay, digiti manakika, malala, digiti managanito, digiti agrukpab ti Diyos-Diyosen, ken amin nga ulbod, kit agyantan to, ti tanaw nga gumilkil ayam apoy, kin asofre. May iso iti mikadwa nga, ipapatay. Dahito iti maawagan tayo nga, impyerno. Ita, ket ti tawa may asidig iti Diyos, iso nga nagaramid iso dati bukod da nga wagas. Iso digitoy nga agaramid ti nasayaat, agsingsingpet, agpakaedukado, agpakarelyoso, nagkikita maamin dati kakabsat nasayaat amin. Ngem, haan iso na nga sapat, tapno may subliti na parte relasyon di tao iti Diyos. Akas kinanan ni sao ti Diyos iti Ephesians 2:8-9, taga po iti parabor ti Diyos, ti salakan tayo, babaen iti pamati. Saan yung insalakan ti bagyo, kapo kita naramid yo. Insagot kada kayo iti Diyos, ti panakaisalakan tayo, tap nakawan iti may pesandayag tayo itoy. Kaputa ti Diyos kat managayat, ang ramid iso na ti solusyon, tap na may subli iti relasyon tayo kay kuana. Akas kinuna G, John 3:16, Gaputa ka sa laun iti pinagayat ti Diyos, intay na ti bugbugtong na anak, yan ni Yesu Kristo, ito sa sinuman ti mamati ken kuana, ket saan ton nga matay, nudigat agbyag nga, agnanayon. Tatan, ada talo nga pamatyan may panggit ket Jesus. Umuna, kuna di Mark 1:1, ni Jesus ket anak iti Diyos. Ken may kadwa, kuna di 1 Peter 3:18, na minsan anatay ni Kristo may pay iti amin, tapno mapakawan digiti basbasol tayo. Natay tinalintag a tao, para kadigiti nakillo.
Tap na mayasidig kayo iti Diyos. Napapatay ti bagi, nga napagungar ti Espiritu. Anya kad kahit nasawayan iti panakapatay iti bagi ni Jesus. Ni Jesus a Diyos nagbali na tao, nilan sa iji cross, ket amin nga rikat, tuok, ken insulto adusa kuma para kadagiti managbasol nga tao. Ket nilakam na amin daytoy. Babaen si dara na nga naggahi sa iji cross, nabayadan amin ti basol iti tao. Ken iti maudi kuno iti 1 Corinthians 15:3-4, nagungar ni Jesucristo iti may katlong nga aldaw, tapno may paniknik nga isu na ket Diyos. Nalpasan ti solusyon iti Diyos. Ket anyamit nga rid iti obrayan iti tao. Kinana ti sao ti Diyos iti John 5:24. Kasi sinuman nga dumngeg ken mamati ken ni Diyos Ama, ken ibaon ken ni Jesus ket adda talang wakari. Muna, madaan ti biagag danayon. May kadwa, saan to nga maukom, ken may katlo, nalasat nan ti patay ken simre ken iti biag. Daytoy ti pudpudto nga biag iti sidong ti Diyos kakabsat. Tuurian niya man ti nakasasa ti tao, nabaknang man mo nakurapan, iti imatang ti Diyos. Natay ti tao, no saan nga ni subli ti relasyon na iti Diyos. Ngayon na dumngeg ken mamati ti tao, nalasat na ni patay ken simre ken iti biag. Kasano nga rod maamuan, iti tao, nga pudto mamati ken kinkwana. Kuno di Revelation 3:20, dinggem ada ag taktak terterwar ag tuktok terterwangan, wada makangig iti tinik ko, luktan na terwangan na, kat sumarigak to tibalay na, kat agkalanglang kapto nga, mangan. Nupud na mamati ka, gayem, awatem nga ron dating imbitasyon niya sa Kristo. Tap na maisubli ti relasyon mo iti Diyos. Kasano ti mangawad ka dating imbitasyon? Kinuna ti sao ti Diyos iti Romans 10:9-10. Tinababaen iti panagsao, padayakyak mo ni Jesus nga iso na iti Apo, ket patyem iti pusom a pinagungar iti Diyos, may salakan kanto. Tababaen iti puso, mamati ka, may palintag iti Diyos, babaen iti bibig mo. Kinuna ti sao ti Diyos, iti Romans 10:9-10. Tababaen iti panagsao, ipadayakyak mo ni Jesus nga iso na iti Apo, ken patyem iti pusom nga napagungar iti Diyos, may salakan kanto. Tababaen iti puso, mamati tayo, may palintag iti Diyos, babaen iti bibig mo, padayakyak tayo, ket isalakan tayo. Tatan, adadwa nga aramidem. Muna, ipadayakyak mo ni Jesus a Diyos, ket misalakan babaen iti bibig mo. Ken, may iti may kadwa, ning papuswan a panamati. Ket nung umanamo nga kadaytoy, gayem, agdesisyon ka garod, babaen iti, may isa nga kararag. Karagta? Amami ay nailangitan, aminek, isyaket man nagbasol, ket pagbaboyak amin tikitoy. Mamatiak, ngaintad mo niya sa Kristo, abugbugtong nga anak mo, tap namatay para kadikiti paspasol ko. Ket mamatiak met, kanapagungar iti may katlong aldaw. Ita, pagdesisyonak, kinawatak niya sa Kristo, akas Diyos, kung may salakan iti biyag ko. Nagyamanak iti panakawan iti paspasol ko, kinagyamanak met iti baro abiyag ng Espiritu Santo ang naawat ko ita. Itinagan ni Apo Yesu Kristo. Amen. Pagyamanan tayo aming kakabsat, dagiti titit ni God nga grasya, kanya tayo inaldaw-aldaw. Kaya praise the Lord sa buhay ng ating kapatid na si Sister Duchess Takpian. Kaya sakbay tayo nga nga mapan, di sumaranong kay kakabsat. So ina ko nga ibasa, dagiti announcements nga ububraan tayo, iti ministry, and maparemindan ito tumunggal mesa nga haal lang activity dati kakabsat. No dikit di iso ti mesa nga way, tapos no niti kasta ket ma-build up iti relationship tayo kini Christ, ken pati di relationship tayo kadagiti papada tayo nga mamati ken Jesucristo. Dati umuna kakabsat, ditoy Lifeline every Wednesday, 6:15 to 7:15. So dati ti ano kakabsat, makita yung met, dati ti maungko na nga Lifeline. So
tune in kayo kabsat at exactly 6:15. And then another one, adamo dati makungko nga lifeline topic review. Ti pagsasaritaan no ka dito kabsat, ket dati met lang topic iti lifeline. Ngayon different leaders sa basabali nga tao iti kumbaga mang understand DJ topic iti Wednesday. So at dati na dumaduma grupo tayo kabsat, damagan telatan no sino dagiti nag-invite kanya tayo. And no ana iti bagada, no ana iti schedule da, and mabaling kemet nga sumreklata ure ana nga aldaw. Mangyari so na iti Thursday to Tuesday. Pero adami ti sabasabali nga time iti schedule kabsat, so ask your leader no ana iti schedule da. And another one, the IPF, Day in Prayer and Fasting. So every first Saturday of the month. So dandanin so ng kakapsat. First Saturday to next week, August. And FIC, maubray so na to no July 30. To no Saturday dito yun kakapsat. So no sino dagitay naka-ready nga ag-join iti FIC or EGR, iset yung ti heart yung kakabsat kasi iso ti number 1 nga i-prepare dito haan nga iti sabsabali spiritual iti number 1 nga mai-prepare. And then Sunday worship service every 8:30 to 10 o'clock a.m. Live via Facebook page, YouTube, and adapa iti face-to-face di ICAP building kakabsat. So ask your leader kung saan yung place para haan nga mayaw awan kada ti Sunday worship service. Everyone is invited for this Sunday worship service. And sa Pisol class, every Sunday, 1:30 to 2:30. So as of now, mukhang wala pa yung Pisol class. So tune in lang kabsat no ana itibaga digiti leaders tayo about that yung Pisol class. And dapat upcoming activity kabsat dati Luzon Leaders Regional Conference. Yung sino dagiti na ayabanan, dagiti leaders, ket isagana tayo nga roden kakabsat, haan nga iti bulsa, no dikit di heart and mind para iti panagaten kadating Luzon Leaders Conference. Into no August 26 to 29. Let's look forward kadagiti nga activities and let's do it by heart kabsat, haan nga do it lang kasi inayabanda tayo. Do it by faith and do it because of the Lord Jesus Christ. So before that, bago tayo nga rod nga i-close datoy, i-closing prayer kon kakabsat. Let's bow down and pray. Father God in heaven, maraming salamat o God for the life of this two nga kakabsat ni Brad Christian and sis Betches. Ket maraming salamat o Lord for the learnings nga income na awatan, income nga nangigan itang oras. Ket I pray or we pray o Lord that your word will really remain to us. By the power of the Holy Spirit, your gospel will indeed live in us with authority. And yes, O God, we will not ignore your word. Therefore, we will indeed obey it wholeheartedly and by faith. Yes, your promises are so many, O God. Therefore, we, as your disciple, as we have faith in you, O God, be glorified and be magnified in our lives, O God, as we do and obey your very own will. Maraming salamat, O God, iti kinagrasyam, iti biyagmi, ket sika ang Lord, iti mangitultuloy. May you continuously help us, O God, kadagiti needs me, not just physically, but importantly, O God, our spiritual life and relationship with you. Thank you, Lord, kadagiti naaramidan tata, ket by your Holy Spirit who will be guiding us, we will display our identity of our Lord Jesus Christ through the life you have given to us. Maraming salamat, O God, kadagitoy, that your dikararagmi, babayan tinagan ni Apo Meso Kristo. Amen and Amen. So, intayo rod closing prayer rin, closing song. Babayan iti life met lang ni Kuya tayo Charles Mateo. God bless and multiply.
Walhati ng iyong ako'y narito. Ako ay narito ngayon nakita. Inaasang masang presensya, muling maranasan. Ako ay narito ngayon nananamig. Nananamig na makita. Luwalhati ng iyong mukha. Masayaw na nga, kagalang tumatawa. Nanamig na makita, di mo pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong sumasayaw. Masayaw na nga, sa galang tumatawa. Nananamig na makita, di mo pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong sumasayaw. Sumasayaw na nga, sa galang tumatawa. Nananamig na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong